Бліжэйшым часам першыя асобы Беларусі і Расіі збіраюцца падпісаць новыя дакументы датычна саюзнай дзяржавы. Ці можа гэта прывесці да страты незалежнасці? Ці гатовы беларусы адстойваць незалежнасць? І ці трэба это каму-небудзь? Спытаем у звычайных мінакоў на вуліцы. Я думаю, ничего страшного. Можно и подписать, и войти в состав России. Трэба. Конечно, надо. А чаму? Потому что мы белые русские. Как и мы, как белорусы, не войти в состав? Не понимаю. Ці ёсць у гэтым небяспека для нашай незалежнасці? Безумоўна, кожны дзень. На жаль, толькі большасці. Ну, просто ўсё роўна. Яны не звяртаюць на гэта ўвагу. Просто звычайна выжываюць. А працэнт тых, каго гэта хвалюе, на жаль, вельмі малы. Я думаю, что пагрозы незалежнасці нашай няма такой. Она больш надуманая. Можа, эканамічная там якое такое прысутнічае, а з боку военной пагрозы я думаю, что нам ніхто не пагражае. Мы ў цэнтру Еўропы, і это немагчыма навогул. Ну, але агулам як лепш жыць, думаеце? У незалежнай дзяржаве ці в саюзнай? Конечно, в незалежнай державе со своей уладай, со своим характером национальным, чтоб своя судовая и культурная, все было свое. Мы все время дружили с Россией, поэтому думаю, что нет. Ну, а жыць як лепш? У асобнай краіне незалежнай ці в Не, ну, саюзнай? конечно, в особной. Но это ж ни к чему не обязывает этот союз, по-моему. Мы ж не от этого Беларуси не пропадет с карты мира. Знаю, что, во-первых, обсуждать будет, как это, ну, в какие цели преследует одна и вторая сторона. Я думаю, что представители Беларуси, ну, будут свою какую-то, ну, линию поддерживать, какие-то свои цели, выгодные для себя в первую очередь. Уже столько лет живем спокойно по сравнению с Россией. Даже вот сама как бы была недавно в России, видела их склад жизни. Ну, конечно, у нас спокойно все уравновешено, у нас люди другие, не такие, как россияне, честно скажу. Можа, і ёсць небяспека, бо я это чытаў у інтэрнэце. Ну і што рабіць, калі, напрыклад, вот нас захочуць прыяднаць да Расіі? Як сябе? Пусть парламент решает. Мы его выбрали, точнее, не мы, а тот, кто выбрал, тот уполномочил парламент. Ці гатовыя беларусы за сваю незалежнасць неяк адстойваць яе, як думаеце? Я думаю, да. А якімі метадамі? Ну, бить витрины, я думаю, что мы не будем, но, ну, свое мнение выскажем по этому поводу. Каким-то методом. У нас практически для защиты очень мало. Тем более, особенно вот западные города, они практически не защищены, только одни пограничники. Ну, есть же не только армия, есть народ, есть люди. Ну, народ ясно что. Но народ это сразу ж не пошлешь воевать. Нужны подготовленные военные именно. А так всех хватать подряд, это пушечное мясо будет, это и все. Только и только это. І ў той жа час я ўспамінаю Украіну. Там загінула Нябесная сотня. За ўсё трэба плаціць. Мне цяжка адказаць на гэтае пытанне, ці гатова я паслаць сваіх знаёмых на тое, каб яны адстойвалі волю тых, которым усё роўна.